Primeiru-Ministru relata nonu governu kompleta ona orgánika oitavu governu konstitusionál ba Prezidente Repúblika. Iha kinta-feira, loron 27 fulan Jullu tinan 2023, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha enkontru ne'e, xefe governu relata oitavu governu konstitusionál ne'ebé nonu governu kompleta ona. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru mós informa ba xefe Estadu kona-ba nonu governu nia preokupasaun ba orsamentu retifikativu, tanba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 iha governu anteriór ne'e hamutuk biliaun 2 resin dolar amerikanu. Relata ba Prezidente katak orgánika governu nian ami kompleta tiha ona, depois sei haruka mai Prezidente Repúblika atu promulga. Informa ba Prezidente kona-ba ami hotu okupadu ho orsamentu retifikativu. Governu anteriór ninia orsamentu ba 2023, 2 bilhões 155 milhões. Atu haree, husi Jullu to'o Dezembru, saida mak atu gasta, saida mak la gasta. I mós, tanba uluk ne'e ko'alia uitoan kona-ba irregularidades, buat sira-ne'e, ne'e ka lae, ita ko'alia uitoan ne'e. Tanba ne'e maka ami informa Prezidente, ami haree atu revoga, altera tiha lei sira ne'ebé sira hatama hodi muda tiha sistema ida uluk. Ne'e para ita tuir fali sistema ne'ebé uluk. Iha Mana Emília Pires. Estadu ne'e deve tebetebes ba Mana Emília Pires, tanba nia maka instala sistema finansas nian ne'ebé komunidade internasionál hotu apresia tebetebes ne'e. Mas ha'u temi mós, povu tomak deve ba Mana Emília Pires tanba ho ninia matenek mós ajuda ita investe fundu petróleu, agora ita iha 8 bilhões. Fundu petróleu, investe balun husi ne'e, hatama tan 8 bilhões. Informa ona ba Prezidente, ami atu korrije tiha buat sira-ne'e hotu. Tanba buat boot ida maka atu dehan de'it ba environment. Environment ne'e katak ita bele hasai husi bens servisus ba iha ne'ebá, hasai husi ne'e ba iha ne'ebá, mas ho regras. La'ós dehan katak ita halo, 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 halo salárius de'it, ita selu ho bens servisus. I mós prepara an para orsamentu 2024 ne'e, tuir prinsípiu kona-ba orsamentu por programa. Atu halo saida, halo jardín, jardín kusta hira, ita tau osan ba. La'ós hatama, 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 hatama de'it. Buat ida maka ami mós haree katak prinsípiu do orsamentu ne'e, dehan orsamentu ne'e nia períodu anuál, de 1 de janeiro to'o 31 de dezembro. Mas ho mudansa sira ne'ebé halo, buat sira-ne'e la'o sebraut uitoan, hori ida-ne'e maka ohin ha'u informa Prezidente katak ami agora hahú daudaun ona ho orsamentu retifikativu atu haree se 2 bilhões ba 2023, 2 bilhões 155 milhões ne'e, ita mak la kumpre regras, lakohi kumpre regras, ne'e kontinua ne'e, ne'e simu de'it osan, ne'e ka lae, mas tenke haree saida mak ita labele gasta, saida mak ita hodi ita retoma fila fali leis de transparência, leis de princípios de transparência e responsabilidade kona-ba osan povu nian. Ne'ebé Prezidente informadu tiha ona. Agora, em princípio, nós haremos, Prezidente, katak to'o 10 de agosto karik ami haruka ba Parlamentu, mas ami sei buka servisu maka'as para antes 10 de agosto bele haruka. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin-di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi, iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.